Ауаҩреи ақьиареи рыгәра згоит абас лассы-лассы иҳәалон Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Иара изы арҭ ажәақәа ацак ҷыда рыман. Ауаа рахь имаз агәыбылреи агәрагареи иԥсҭазаара зегьы иагәылигеит еицакрада. Сара сқыҭауаҩуп, иҳәалон иара, иԥсеиԥш бзиа иибоз, иахьизҳаз иқыҭа гәакьа Џьгьарда даналацәажәоз. Иԥсҭазаара даналҵгьы инышәнап ахьыҟалаз араҟоуп. Шьыжьы инаркны Аԥсны аҩбатәи ахада иҳаҭгәын аҿы минуҭктәи аҿымҭрала иааҭгылан ихырхәарц азы ауаа ашәҭқәа рыманы иааиуан. Урҭ рыбжьара аҳәынҭқарра анапхгара, ауаажәларра рхаҭарнакцәа, иҭахаз ранацәа, аибашьра аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны, минуҭктәи аҿымҭрала иааҭгылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Сергеи Уасил-иԥа диит март 4, 1959 шықәса рзы Аҟәа. Ашколи иреиҳау аҵараиурҭеи данрылга, иԥсҭазаара зегьы ауаажәларратәи аполитикатәи аус иазикит. Сергеи Багаԥшь аҳәынҭқарра анапхгара анаиҭоз, 2008 шықәса рзы ҳмилаҭ шәышықәсала иззықәԥоз аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара аиуит Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала. Ари агәырӷьаратә хҭыс наунагӡа Аԥсны аҩбатәи ахада ихьӡ иадҳәаланы иаанхоит. Сергеи Васильевич даара инагаз уаҩын, даара аԥышәа ду иман, аҳәынҭқарра аргылараҿы иҟаҵатәыз идыруан, ибзиан еиликаауан априоритетқәа шеиҿкаатәу, иԥсадгьыл даара бзиа ибон, дахыбаауан. Сергеи Васильевич Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра аиура азыҳәан иҟаиҵаз жәала иузҳәаӡом. Иара хаҭала азҵаарақәа убыс ишьҭихуан, убыс дрызнеиуан, ииҳәоз ажәа иазхәыцуан. Дыԥсны даныкшаз Владимир Путин дааит иҵәуара ҳәа. Шәазхәыци, да, иарбан ҳәынҭқарроу абри азы аусқәа ахьаҟалахьоу, Владимир Путин дахьнеиуаз, абас имаҷу аҳәынҭқарраҿы. Уи иаанаго убри ауп, ҷыдала пату иқәиҵон. Иҟаиҵаз аусқәа иахьагьы ҳахәо. Ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәыла усҟан иҟаз акоманда уажәыгьы аус руеит. Сара усқәак рыла Москва саныҟоу, иара сақәымшәац убри заҭагылазаашьа, иара изыҳәан џьара ажәак аӡәы ибааԥсны иҳәо, есымша дыргәалашәоит ауаҩ ду, ауаҩ қьиа, аҳәынҭқарра аиҿкаара азыҳәан аџьабаа збаз, ҳара ҳҳәынҭқарра еизааигәахарц азыҳәан амҩа иаша ылызхыз ҳәа убыс дыԥхьаӡан. Иахьа уажәраанӡагьы убыс дыԥхьаӡоит. Уа мацара акәым, ҳара ҳашьцәа Нхыҵ Кавказ иҟоу аиҳабацәа абри анцәа ду еиԥш ихәаԥшуеит иахьа уажәраанӡа. Ус дагьаҟан иара, дуаҩ дуун, во всех смыслах этого слова. Ҳәара аҭахума, ацәыӡ дуӡӡа ҳауеит. Амилаҭ рыԥсҭазаара зыԥсҭазаараз, жәлар рхьаа зхьааз, ҳҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара асимвол Сергеи Уасил-иԥа иԥсҭазаара иалҵра ажәлар зегьы рзы харҭәаашьа змам цәыӡуп. Ауаҩ гәыраз, ауаҩ гәыҭбаа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Сергеи Уасил-иԥа инарылукааша аҳәынҭқарратә ауаажәларратә усзуҩ иакәын, иԥсҭазаара зегьы ижәлар рымаҵура дазхьаан, иахьа шәҩыла, зқьҩыла иара иҳаҭгәын иҿы иаҭаауеит ауаа, гәык-ԥсыкала пату иқәсҵоз, ҭабуп ҳәа иахьа уажәраанӡагьы иазҳәо. 13 шықәса ҵит Сергеи Уасил-иԥа Аԥсынра даԥхеижьҭеи, ижәлар драԥхеижьҭеи. Ҳара ҳгәаҵаҿы есқьынагьы даанхоит, иара ижәлар рышҟа имаз агәыбылра, абзиабара. Иаҳдыруеит иара аҳәынҭқарра ахадара аназиуаз ауадаҩра Аԥсны иҟақәаз, дара иааины ижәлар ирыхәҭоу аџьабаа рыӡбаны, ихы дамеигӡакәа инеигӡоз иусқәа. Иаҳгәалашәоит, аибашьра ҟалаанӡа Сергеи Уасил-иԥа иара ихымҩаԥгашьа. Ҳара иахьа иаҵагылоу аҿар, аҳәынҭқарра амаҵ азызуа, ажәлар амаҵ азызуа, иара ихаҿсахьала иҳамоуп ауаа аҿырԥштәы ҳзырбаз. сгәы иаанагоит, Владислав Григори-иԥа иеиԥш иҟаз, Сергеи Уасил-иԥа иҟаз еиԥш аҳәынҭқарра ахадацәа иаҳзаанрыжьыз аиқәырхара аус ҳара иҵегь иацаҳҵароуп ҳәа. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ҳтәыла анапхгара анаиҭоз ашықәсқәа рзы ихацыркыз Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара иара ишьҭахьгьы иацҵоуп. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.